Satu, dua, tiga. Ayo, yang depan. Nanti ibu kalahin loh. Aduh, mama capek. Aduh. Dek, itu ada apa? Wah, ada balon. Wah, banyak banget. Dek Sally mau ambil warna apa balonnya? Pink. Pink, ayo ambilin. Nanti kasih ke ibu ya. Ya. Yo, sana ambil. Wah, balon warna pink. Sini, Dek Sally sini. Sini. Ya. Yang mau mutusin siapa? Tete. Berani? Enggak mama. Mama. Berdua yuk. Hitungin dulu. 1, Itu enggak. 2. Itu ya. Mama enggak. Oh ya. 1, 2, 3. ayo. Let's go. Wah, tuh. Nggak ada isinya balonnya. Sekarang Dek Sally mau ambil balon warna apa lagi? Ya. Merah. Ayo ambil. Bawa ke mama lagi ya. Ya. Ini hebat. Warna apa ini? Ya. Merah. Yuk dihitung lagi. 1, 3, 2. 2, 3. Ayo. Wah, sakit. Dapat apa ini? Permen. Wah, dapat surprise permen. Taruh sini dulu ya. Sekarang Dek Sally mau ambil balon warna apa lagi? Biru. Biru. Ayo coba diambil. Oh, sini. Ini apa nih? Sini dulu, sini. Wah, belum sempat diletusin sudah meletus. Oh no. Dapat apa Dedek? Coba ambil. Permen. Dapat permen. Sakit. Sakit? Ya Allah. Coba ibu tiup. Nih. Oh. Nanti ibu bantu letusin ya. Ya. Kak. Enggak? Dedek berani. Mama. Mama yang letusin. Enggak. Oh ya. Kita mau Ini ini. taruh sini dulu ya. Ya. Kita hitam. Oh, sekarang Dek Sally mau ambil balon warna hijau. Ya. Oke, bawa ke ibu ya. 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 Takut. Sini. Takut ini. Ya, sini. Mama. Hah? Di sini. Mama tinggal. Oh, mama yang ngutusin. Ya. Ya, yang hitung siapa? Tete. Ya, yuk sekarang hitung. Tuh. Mama enggak Iya. hitung. Mama enggak hitung. 1, 2, 3. Yuk, terus. Ya. Yuk. Dapat surprise lagi, Dek. Dapat surprise apa ini? Coklat. Surprise Sini buat Dek Sally dulu ini surprise-nya. Ini buat mama aja mau Dedek. Tete. Oh, Dedek. Aduh, jatuh nih. Taruh situ. Itu. Sekarang sini dulu. Dedek mau ambil warna apa? Itu. Warna apa itu? Kuning. Kuning. Ayo ambil. Bawa sini. Mama enggak. Dedek enggak? Ini ya. Ya. Yang hitung siapa? Udah takut. Tak pegang mama. Yang hitung siapa? Tete. Yuk hitung dulu. Oh no! Tuh, Mama. 1, 2, 3. Here we go! Hah? Kosong? Nggak ada surprise. Nggak ada surprise, teman-teman. Dek Sally dapat surprise apa aja ini? Ada berapa? 1, 2. 1, 2, 3. Dek Sally dapat 3 surprise, teman-teman. Dek mau mami tuh. Iya. Sally mau makan surprise-nya, teman-teman. Yuk. Enak. Mau nggak dikasih? Enak. Ayo Dek, hadiahnya bawa pulang yuk. Yuk. Nih, tutupin dulu. Dedek, kendarain sepeda. Nih, hadiahnya bawain mama ya. Dah. Yuk. Kita naik. Iya, Dedek naik. Mama kejar lagi ya. Ya. 1, 2, 3. Aduh, ayo. Ke sana, Dek.
ditinggal Araceli teman-teman. Terima kasih teman-teman sudah menonton video hari ini. Ibu mau ke teras lagi.